Hai semua, apa kabar? Mudah-mudahan kabarnya baik dan tetap semangat ya untuk terus berkarya meskipun di masa pandemi seperti sekarang. Senang sekali saya bisa kembali menjumpai teman-teman dan kali ini saya bakal ajak teman-teman untuk bisa membuat konektor masker rajut dengan motif hati atau motif love ya. Nanti bentuknya akan seperti ini. Caranya mudah sekali dan alat atau bahan yang perlu kita persiapkan adalah benang rajut. Di sini saya menggunakan benang polyester dengan merek Polylestari. Mungkin ada yang sudah pernah mencoba. Ini termasuk benang baru, nggak baru-baru banget, sudah lama. Cuma saya baru mencoba pertama ini. Ternyata benangnya empuk banget dan teman-teman wajib mencoba sepertinya. Kemudian tentu kita menggunakan hakpen atau hook ya. Di sini saya menggunakan hakpen ukuran 4 seperti biasa. Yang ini ya. Kemudian kita perlu jarum dan juga benang jahit dengan warna senada supaya nantinya rapi ketika kita pasang kancing. Kemudian kita perlu juga korek api karena kita menggunakan benang polyester, gunting juga untuk memotong benang jahitnya nanti. Tentu kita juga perlu jarum tapestri untuk bisa merapikan sisa-sisa benang. Dan tentu kita juga membutuhkan 2 buah kancing. Di sini saya menggunakan kancing dari batok kelapa berukuran diameter 2 cm. Sebelum kita ke tutorial, ada baiknya saya ingatkan teman-teman untuk bisa subscribe, kemudian like juga video ini, bisa di-share karena siapa tahu ada teman-teman kita yang lain yang membutuhkan. Kemudian jangan lupa aktifkan notifikasi supaya jika ada video baru, teman-teman bisa langsung update videonya. Nah, seperti apa tutorialnya? Yuk kita ikuti sama-sama. Yang pertama, kita membuat slip knot atau simpul terlebih dahulu. Jika sudah, kita awali dengan 3 chain. 1, 2, 3. Sudah 3 chain, kemudian masuk di chain paling ujung di sini 1 double crochet. Jika sudah, buat lagi 2 chain atau 2 rantai. Posisinya seperti ini, kemudian kita balik. Nah, setelah ini kita akan membuat double crochet cluster atau DC cluster sebanyak 6 kali di lubang di sebelah sini. Kita mulai membuat DC cluster atau DC tanpa diselesaikan sebanyak 6 kali. Ini sudah DC cluster, jadi kita keluarkan 2 terlebih dahulu seperti ini tanpa kita selesaikan. Ini sudah 1, kita buat lagi 5 kali lagi. 2, 3, 4, 5, 6. Sudah 6 kali. Jadi nanti di hakpen akan ada loop sebanyak 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ya. Kemudian kita keluarkan setiap 2 loop di depan. Jadi kita kait benang, keluarkan 1, kait lagi, keluarkan lagi 2 loop di depan, 2, keluarkan lagi 2 loop di depan, 3, keluarkan lagi 2 loop di depan, 4, keluarkan 1 kali lagi loop di depan, 2 loop di depan, 5. Jadi kita 5 kali mengeluarkan dari 2 loop di depan. Setelah itu akan tersisa 2 loop di hakpen. Kemudian ini kita kait benang dulu, kemudian kita balik. Baliknya ke arah sini ya, ke arah sebelah kiri. Nah, jadi seperti ini kita balik. Kemudian kita ulangi lagi, kita buat DC cluster sebanyak 6 kali.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, sudah 6. Kemudian kembali kita keluarkan setiap 2 loop di depan. Nah, tadi terakhir kita ada 2 loop di hakpen ya. Nah, sekarang ini setelah kita melakukan 6 kali DC cluster akan ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 loop di hakpen ya. Jadi kalau tadi 7, sekarang untuk motif yang di sebelahnya, motif di sisi sebelahnya, kita akan menyisakan ada 8 loop di hakpen. Kita keluarkan lagi kait benang, kemudian keluarkan 2 loop di depan sebanyak 5 kali ya. Jadi sudah 1, 2, 3, 4, 5. Nah, setelah 5 kali akan tersisa 3 loop di hakpen ya untuk terakhir. Ini langsung kita keluarkan seluruhnya. Nah, seperti ini sudah jadi satu motif hati atau love yang pertama. Setelah itu untuk motif berikutnya kita akan mengulang cara yang sama. Jadi kita kerjakan atau kita lakukan sedikit cepat ya. Membuat 2 loop, 2 rantai maksud saya. 1, 2, kemudian buat 1 kali DC di lubang yang ada di sini di bawah rantai. Membuat 1 kali DC. Kemudian kita buat lagi rantai sebanyak 2 kali atau 2C. Kita balik lagi seperti yang pertama tadi. Kita buat DC cluster sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sudah 6 kali. Sekarang kita keluarkan dua-dua setiap loop yang ada di hakpen. Setiap 2 loop di depan ya. Jadi 1, 2, 3, 4, 5. Sisakan 2 loop untuk motif yang pertama. Jadi kita kait benang, kemudian kita balik. Nah, seperti ini. Kita buat lagi untuk motif yang berikutnya atau sisi berikutnya. 6 DC cluster. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sudah 6 kali. Kita keluarkan lagi setiap 2 loop di depan sebanyak 5 kali ya. 1, jangan lupa kait dulu. 2, 3, 4, 5. Nah, akan menyisakan sebanyak 3 loop di hakpen. Ini langsung kita keluarkan semua. Nah, sudah jadi untuk motif yang kedua. Motif hati yang kedua. Nah, seperti ini kita lakukan sampai dengan ukuran panjang yang kita inginkan. Jadi untuk konektor dewasa biasanya sekitar 18 sampai 20 cm. Di sini nanti seperti contoh ini kita nanti akan membuat sebanyak 7 motif. Kita sudah membuat 6 motif hati. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, kita akan membuat 7 motif, jadi kurang 1. Kita buat 1 lagi. 1, 2, rantai 2. Kemudian DC 1 kali. Buat lagi rantai 2. Kemudian DC cluster
sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita keluarkan setiap 2 loop di depan. Setiap 2 loop di depan kita kait benang dulu. 1, 2, 3, 4, 5. Dilakukan sebanyak 5 kali sehingga tersisa 2 loop di hakpen. Kemudian kita balik, buat lagi DC cluster sebanyak 6. Sudah 1, 2, 3, 4, 5, kurang 1, 6. Nah, lalu kita keluarkan 2 loop di depan. Jangan lupa kait benang dulu. 1, 2, 3, 4, 5. Menyisakan 3 loop di hakpen, kita keluarkan semuanya. Nah, ini sudah jadi, sudah ada 7 motif hati. Kita buat chain 1, kemudian putus benang. Jangan lupa sebelum dijahit kancing, kita rapikan terlebih dahulu. Kita selip-selipkan di belakang, bagian belakang motif ya, seperti ini. Sisi sebelahnya juga, supaya nanti terlihat rapi. Nah, ini sudah rapi. Sekarang kita tinggal pasang kancing. Kita lakukan di sisi satunya juga untuk dijahit kancingnya. Nah, ini dia hasilnya konektor masker rajut kita dengan bentuk hati. Mudah-mudahan videonya mudah untuk diikuti oleh teman-teman, terutama yang masih baru belajar merajut. Terima kasih dan sampai jumpa di video berikutnya.